Dengar nggak suara tebuk? Itu suara degan, bro. Oke, selamat siang para subscriber semuanya. Di sini kameranya, tapi saya lihatnya ke sana terus. Jadi kalau nggak lihat kamera ya maaf ya, karena kebiasaan nggak lihat sana. Di sini di depan saya sudah ada botol air mineral, mereknya nggak saya kasih tahu ya. Ini bukan air cucian, bukan air rendaman. Ini namanya air sajeng. Do you know sajeng? Sajeng is the water yang coming from the kelapa. Nira ya, nira gitu. Ini. Nah, karena saya batuk sudah cukup lama, batuk kering. Ada yang menyarankan untuk minum ini. Saya coba ya, bro ya. Ini sajengnya, the water of kerambil, kembang kerambil maksudnya, bukan banyu degane. Ini ada gelas. Nah, sekali lagi ini bukan air rendaman, bukan air cucian. Nah, tak buka. Wah, cepat bro. Gitu, denger nggak? Kalau denger berarti mohon maaf telingamu yang nggak beres. Nah, saya tuang di sini bro. Ready. Gimana rasanya ya? Nah, ini minum ya bro, mumpung panas dan sumuk. Enak bro, enak yakin. Kalau yang belum nyoba, rugi, enak banget temenan. Seger, panas-panas minumnya sajeng. Katanya ini bisa mengobati batuk. Asal sajengnya mentah ya, jangan yang jangan yang direbus. Ada yang digeneni, itulah cara-cara. Ya, seger beneran. Kalian harus coba ya. Tapi ada tadi satu penonton yang katanya nggak suka air ini, sukanya air yang lain. Peresan jeruk mbok kayaknya. Oke, gitu aja ya bro ya. Ini sudah habis. Nanti akan saya ceritakan lagi progresnya bagaimana. Apakah manjur? Apakah tambah batuk? Apa malah saya tambah kenyang karena banyak minumnya? Oke, itu saja. Selamat siang dan tetap semangat. Jangan lupa yang belum subscribe, segera subscribe, like, komen, dan share ya. Oke, bye-bye.